Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын адьас анараа сиксигэр туруу бараан дойдутун алыйар туоһахтатыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыыр үөскүөх, буойун олохсуйуох, устата-туората көстүбэт улуу толоон олоҕурбут эбитэ үһү. Ол толоон хара тыа хаймыылаах эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээх эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөх эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнаах эбитэ үһү. Ол улуу эбэ Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн эриэн тойон оҕонньор Эбириэлдьик хотун эмээхсин ыал буолан ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар, хара тыаттан хардаҥ эһэлээн булуҥ сиртэн буур тайахтаан бултаан-алтаан булан-талан бастар бараммат баайдаммыттар, тохтор хороммот тоттоммуттар. Ол гынан баран аан дойдуга анаҕаһын көрдөрбүтүнэн төрүөбүт арсан дуолай аһыҥастара сотору-сотору адаҕыйан тахсаннар алдьатан киирэр буолбуттар эбит. Уолугун төрдүгэр олорор аҕас оҕо баттаах, уолуйан таалыйан уһуктар, улуутуйар улуу суорун оҕонньор удурҕаччы дьуордара үөһэттэн сотору-сотору үрэн тахсар буолбуттар эбит. Кэмниэ кэнэҕэс, хомнуо хойут, эриэн тойон оҕонньор эбириэлдьик хотун эмээхсин илин астара элэмэстиэрин саҕана, кэлин астара кэлэмэстиэрин саҕана саннын байаатынан охсуллар хампа көмүс баттахтаах, көхсүн быһаҕаһын охсуллар көмүс долгун көҕүллээх олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо олоҕо биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскүлэҥник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда кырдал хонууга кылыйа оонньуу, сүлбэ далайга сөтүөлүү оонньуу, баай хара тыаҕа мастардыын туста баран баран, үөһээлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ биллибэккэ-көстүбэккэ мэлиэсинэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн омун аһыыга киирбиттэр. Кинилэр даҕаны киҥкир хара тыа курдук киэҥ билсиилээх ыал эбит, баай хара тыа курдук бар дьонноох ыал эбит. Хонугунан тиийэн хотуттан ыйыппыттар, сурук оҕустаран соҕуруу ирдээбиттэр, илдьит ыытан илин ирдээбиттэр, атахтарынан баран арҕаа көрдөөбүттэр да, харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх, тумаҥҥа ууллубут курдук туоһута суох мэлиэстэн хаалбыт. Кэтэһиин кэтэһэн, кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ күүтэн-күүтэн күүстэрэ эстибитин кэннэ, аныс ханнаах арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын тыаһа хабырхаччы сиэлэн кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсан көөртөрө, көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ, Көмүс чыычаахтар илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэригэр харахтарын уута халыс гыммыт, көмүс түгэлэрин уута күөгэс гыммыт, омуннаахтык уураан барбыттар, сымсахайдык сыллаан уураан барбыттар. Ол кэннэ өйдөөн-дьүүллээн көөртөрө, уоллара үс төгүл үрдээбит эбит, түөрт төгүл төлөһүйбүт эбит. Муннуктаахха дылы дараҕар сарыннаммыт дьапталҕа тимир хос куйах Таммыт, бэйэтэ даҕаны күн оҕото буолан көстө үчүгэй киһи эбит, айыы оҕото буолан алыс ыраас киһи эбит. Хара саһыл кутуругун харсыһыннар уурбут курдук хара хаастаах эбит, кыһыл саһыл уорҕатын сахсыйа оонньообут курдук кыһыл иҥнэрдээх эбит. Эрдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй харахтардаах эбит. Тайах кыыл уллуҥун уҥуоҕун умсары тууппут курдук уһун сыыйыллаҕас муруннаах эбит. Оҕонньордоох эмээхсин иннигэр арыы тыа аймахтарын ортотугар уол оҕо маннык кэпсээннээх буолбут. Алаас сыһыы ортотугар Анды сымыытын курдук алла турар аал луук мас аһыттан аһыы сырыттахпына, өлбөт мэҥэ уутун үрүҥ илгэтиттэн умсулҕаннаахтык аһыы сырыттахпына, үрүҥ аар тойон уурааҕынан күлүүһүнньүк күрүүр бөҕө бухатыыр кэлэн илдьэ барбыта. Күн хайа үрдүгэр олохтоох Дуодар Уус кыһатыгар тоҕус күннээх түүн мэлдьи уһаараннар, өлбөт мэҥэ уутугар сөтүөлэтэннэр, өлбөт үөстээтилэр, сылайбат сындааһыннаата, тостубат уҥуохтаатылар, тостубат уҥуохтаатылар. Ол кэннэ бухатыыр таҥаһын кэтэрдэн, буойун малын биэрэн, айыы киһитэ ат ындыыһынан ындыылаан бу кэлэн турабын. Үрүҥ Аар Тойон бэйэтэ икки күлүктээх эмньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн диэн ааттаан орто. Орто дойдуга баараҕай мас буолан үрүҥ дойдуга үрдүктэри көмөлөһөр улахан бухатыыр буол диэн анаан түһэрдилэр. Онуоха доҕоттоор, айыы киһитин араҥаччылыыр, күн киһитин көмүскүүр, улахан бухатыырданныбыт диэн эдэрдиин эмэнниин оҕонньордуун эмээхсин бары илгэлээхтик үөрдүлэр, дьоллоохтук тоҕуорустулар, уруйдаатылар, айхаллаатылар.